Ayo Tiger. Tuh, pokoknya full bocor nanti. Suruh Tiger tidur di luar dia. Tiger bobok di luar, jangan di sini. Kasih tahu Tiger, Nak. Kasih tahu Tiger. Suruh bobok di luar dia. Ayo, bilang gitu, Nak. Bilang bobok di luar gitu. Ayo. Ayo, Nak. Tiger bobok di luar, bilang gitu. Kasih tahu Tiger, ayo, kasih tahu. Tiger. Ayo bobok di luar. Tiger mau bobok. Iya. Bye bye. Ini dulu bilang sama Tiger good night. Ya. Tiger bobok ya. Dadah. Tiger, ayo Tiger. Suruh sana Tiger. Tuh. Ayo bobok di luar dulu Tiger. Bobok sama Mimi. Ngapain bobok di sini? Cemburu sama Tiger, Pak. Cemburu dia. Ayo Tiger. Ayo. Ayo Mas Tiger.